Mengalami batuk berdahak, batuk kering, atau gangguan pernapasan. Mungkin sulit mengatasi batuk, demam, atau flu. Menghadapi kesulitan dengan batuk pilek, merasa memerlukan peningkatan stamina, atau menghadapi radang tenggorokan yang tidak nyaman. Tidak perlu khawatir, karena madu batuk El Iman hadir sebagai solusi yang tepat. Madu batuk El Iman adalah obat batuk herbal yang terbuat dari madu dan bahan alami herbal berkhasiat. Ini dapat mengatasi batuk berdahak, batuk kering, serta membangun kembali imunitas tubuh, menjadikan tubuh lebih bugar. Madu batuk El Iman menggunakan ramuan herbal tradisional dari madu asli, cocok untuk penderita penyakit batuk pilek dan radang tenggorokan. Bisa digunakan oleh orang dewasa, ibu hamil, dan bahkan balita anak-anak karena terbuat dari bahan herbal alami dengan rasa mint yang memberikan sensasi hangat di tenggorokan. Jangan tunda lagi, pesan madu batuk El Iman sekarang juga.